Sannar gjafir UNICEF. Jólasveinar, hver og einn, átta sig á máli því að varla bara íslensk börn vilja pakka skóin í. Fátæk börn allan heim, fagna glaðning sem hver annar, gjafir þær sem gefa líf, það eru gjafir sannar. Köftu jólagjafir sem bjarga mannslífum á sannargjafir.is. Þín hjálp skiptir máli. UNICEF. Lindex er stoltur styrktaraðili UNICEF á Íslandi.